מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף ל"א עמוד א'. לאמיר נעמען דף ל' עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. איז ביז אהער האבן מיר שוין ארומגערעדט קריאת התורה, מ'האט גערעדט פון אלע דינים פון קריאת התורה, יעצט לאמיר זיך אריינלייגן וואס actually ליין איך. איך ווייס א גאנצע וואך, א גאנצע יאר, ליין איך פרשת השבוע, בראשית, נח, לך לך און איך גיי אדורך די פרשות. שפעציעלע צייטן, ווי פסח, שבועות, סוכות, ראש השנה, יום כיפור, תעניתים, מעמדות, וואס ליין איך אין די טעג? און אויף דעם זאגט מיר די משנה, לאמיר דא אויפציילן. זאגט די משנה אזוי, בפסח קוראים בפרשת מועדות של תורת הכהנים, איך עפן ספר ויקרא, איך גיי צו פרשת אמור, און איך גיי ליינען דארטן שור או כשב או עז, וואס מען דערמאנט דארטן די אלע שלש רגלים. בעצרת אויף שבועות, שבעה שבועות, גיי איך צו פרשת ראה, און מען דערמאנט דארטן די ספירת העומר וואס מען דארף ציילן. בראש השנה, דעמאלס ליין איך בחודש השביעי באחד לחודש, פרשת אמור, ווערט דערמאנט ראש השנה, יום כיפור, סוכות, דאס איז די קריאה פון ראש השנה. ביום הכיפורים, גיי איך צו אחרי מות, וואס דארט ווערט דערמאנט די גאנצע עבודה פונעם כהן גדול. ביום טוב הראשון של חג, די ערשטן טאג פון סוכות, קוראים בפרשת מועדות שבתורת הכהנים, אזוי ווי פסח, גיי איך צו ספר ויקרא, פרשת אמור, און מען ליינט דארטן די מועדים וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן. בשאר כל ימות החג, די אלע אנדערע טעג פון סוכות, זאגט די משנה וואס ליין איך דעמאלס? בקרבנות החג, איך גיי צו פרשת פנחס, און איך ליין די קרבנות החג. ביום השני, ביום השלישי, ביום הרביעי, און איך גיי אדורך די אלע טעג וואס די תורה זאגט אונז וועלכע קרבן מען דארף דעמאלס מקריב זיין. יעצט פאר מיר דא ווייטער גיין, ערשטנס זעט מען זייער קלאר, אין די משנה פעלט דא זאכן. דאס הייסט די משנה זאגט מיר וואס איך ליין אויפן ערשטן טאג פסח, וואס מיט די אלע אנדערע טעג וואס ליין איך דעמאלס? דאס הייסט די משנה איז נישט complete. און ווי מען וועט זען, אונז פירן מיר נישט יעדע זאך אזוי טאקע ווי די משנה זאגט אונז. אבער רש"י שטעלט זיך דא אפ, און רש"י זאגט א וויכטיגע נקודה, לאמיר א מינוט אריינגיין אין דעם אביסל בעסער מסביר זיין. סוכות. מיר ווייסן, אין ארץ ישראל האלט מען סוכות, איך האב ביום הראשון ווייס איך איז יום הראשון, ביום השני ווייס איך ס'איז יום השני. דאס הייסט זיי האבן נישט געהאט דעם פראבלעם פון ספיקא דיומא. איז ווייסן זיי ווען איך קום יעצט מאכן מיין ערשטן טאג סוכות, ווייס איך היינט איז די ערשטע טאג סוכות. מארגן איז חול המועד, איך ווייס דאס איז קלאר די צווייטן טאג פון יום טוב. דריטן טאג, פערדן טאג. איז פאר דעם די בני ארץ ישראל ווען זיי קומען ליינען, אויפן ערשטן טאג זאגט מיר שוין די משנה וואס איך דארף ליינען, צוויי טאג הייבט זיך אן חול המועד, גיי איך צו פרשת פנחס, און איך ליין ביום השני. קומענדיגע טאג די דריטן טאג, וביום השלישי, וביום הרביעי, און אזוי יעדן טאג גיי איך צום טאג וואס איז היינט. so זיי האבן בכלל נישט קיין פראבלעם. איך דארף האבן פיר עליות, פיין, חזר'ן עס איבער נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, פיר מאל חזר'ט מען איבער דעם זעלבן שטיקל, ווייל זיי ווייסן קלאר, היינט איז ביום השני, מארגן איז ביום השלישי, זיי האבן נישט קיין ספק אין די זאך. מיר בני חוץ לארץ, וואס מיר האבן א זאך וואס הייסט ספיקא דיומא, האבן אונז א ספק, ווען איך גיי יעצט אריין אין די סוכה מיין ערשטן טאג, איז היינט טאקע ט"ו, אדער אפשר האט בית דין צוגעלייגט א טאג, און באמת היינט איז נאר ערב סוכות. דאס הייסט איך בין א גאנצע צייט מסופק איז היינט טאג איינס אדער טאג zero? איז מארגן טאג צוויי אדער טאג איינס? איז איבערמארגן טאג דריי אדער טאג צוויי? דאס הייסט א גאנצע צייט דא א ספיקא דיומא. איז פאר דעם לייגן מיר צו נאך א טאג יום טוב, אבער די ערשטן טאג יום טוב, כ'האב די צווייטע טאג יום טוב, און גראדע מ'זעט דא די משנה דערמאנט נישט קיין ווארט וועלכע קריאה מ'ליינט אויפן צווייטן טאג, ווייל די משנה איז געשריבן פאר בני ארץ ישראל. פיין, די גמרא וועט נאך אסאך מער ארומרעדן וועגן דעם פונקטליך וואס איך ליין ווען. אבער רש"י גייט אריין, מיין חול המועד דא אין חוץ לארץ, וואס איז מיין קריאת התורה? און אויף דעם לאמיר עס אביסל קלאר מאכן. דאס הייסט אזוי, ווען איך קום אויפן דריטן טאג, מיין ערשטן טאג חול המועד, די דריטן טאג פון יום טוב, באמת האב איך א ספק, איז היינט די דריטן טאג פון יום טוב, אדער איז היינט נאר די צווייטן טאג פון יום טוב? איז פארדעם ווען איך גיי דא מאכן קריאת התורה זאגט רש"י דארפסטו מאכן אזוי. ווי מ'האט שוין דערמאנט פריער אין די משנה, אויף א נארמאלע וואכן טאג איז דא דריי עליות. אויב ס'איז דא עפעס א שפעציעלן טאג היינט, ווי למשל ווייל היינט איז חול המועד, לייג איך צו א פערדע עליה. דאס הייסט דאס ווייס איך קלאר אז איך מוז האבן פיר עליות אויף חול המועד. איז פאר דעם זאגט רש"י, איך וועל דיר מסביר זיין ווי אזוי מ'שטעלט אויף די קריאת התורה. ביום השני, דאס הייסט, דו שטייסט דא, sorry, ביום השלישי, דאס הייסט דו שטייסט דא אויפן ערשטן טאג חול המועד, וואס היינט איז שוין די דריטן טאג פון יום טוב, שוין אדורכגעגאנגען די ערשטן טאג יום טוב, די צווייטע טאג וואס דאס איז דיין ספיקא דיומא, און היינט איז די ערשטן טאג חול המועד. איז ציילן צייל איך דריי טעג, למעשה קען אבער זיין היינט איז נאר די צווייטן טאג. איז פון דעם זאגט רש"י, די כהן איז עולה און ער ליינט וביום השני, ווייל קען זיין היינט איז ביום השני. דער לוי איז עולה און ער זאגט וביום השלישי, דאס איז זיין קריאה. שפעטער קומט דער שלישי, קומט דער דריטער מענטש, און די שאלה איז יעצט וועלכע קריאה געב איך אים? איז זאגט רש"י, פאר אים האב איך אויך א קריאה. דער שלישי, אים געב איך וואס מען דארף מארגן ליינען, מארגן איז וביום הרביעי, פיין, דאס איז זיין קריאה, סאו ער ליינט אייביג די מארגנדיגע קריאה. אבער יעצט דארף איך צולייגן א רביעי, וועלכע קריאה גיי איך איהם געבן? און פאר דעם זאגט רש"י זאלסטו וויסן, דעם פערדן געב איך אן עליה די ספק וואס איך האב דא. מיין ספק איז היינט ביום השני או ביום השלישי, איז היינט די צווייטע טאג אדער די דריטן טאג? איז דאס איז די עליה וואס איך געב פארן פערדן מענטש. דאס הייסט ער באקומט און מען ליינט איבער וביום השני וביום השלישי. לאמיר ברענגען למשל דעם נעקסטן טאג חול המועד, דעם פערדן טאג סוכות. דעם פערדן טאג סוכות איז באמת א ספק איז היינט דער פערדן טאג אדער איז היינט דער דריטן טאג. איז פאר דעם, דער כהן איז עולה און ער ליינט ביום השלישי, אפשר איז היינט יום השלישי. דער לוי איז עולה וביום הרביעי, אפשר איז היינט יום הרביעי. שפעטער קומט דער שלישי און ער ליינט מארגנדיגע קריאה, ליינט ער ביום החמישי. שפעטער קומט דער רביעי און ער חזר'ט נאכאמאל איבער מיין ספק, סאו געב איך אים וביום השלישי און וביום הרביעי. און אזוי גייט עס אן יעדן טאג וואס איך געב אייביג די ערשטע פון נעכטן, די צווייטע פון היינט, די דריטע פון מארגן, און שפעטער די פערדע חזר'ט איבער נאכאמאל דעם ספק. די פראבלעם איז אבער ווען מען קומט אן צום לעצטן טאג פון יום טוב. איך שטיי דא אויף הושענא רבה די זיבטן טאג פון יום טוב. לפי מיין ציילונג איז עס היינט זיבן. איז אויב על פי חשבון וואס מען האט יעצט געזאגט וואלט מען געדארפט מאכן אזוי. די ערשטע די כהן באקומט א עליה וביום השישי, די נעכטיגע עליה. לוי באקומט די היינטיגע עליה ביום השביעי. די דריטע באקומט די מארגעדיגע קריאה ביום השמיני. די פראבלעם נאר ס'איז נישט דא קיין ביום השמיני. סוכות ענדיגט זיך נאך זיבן טעג. מארגן איז טאקע יום טוב, אבער ס'איז א נייע יום טוב, ס'איז שמיני עצרת. קען נישט גיין דערמאנען א נייע יום טוב וואס גיי איך מארגן טון? היינט איז סוכות, מארגן שמיני עצרת. דאס הייסט איך האב דא א פראבלעם אז מיטן שלישי קען איך נישט געבן די מארגעדיגע עליה. איז פאר דעם זאגט רש"י דארף מען טוישן די גאנצע זאך. וואס איך דארף טון איז אנדערשט. דעם כהן געב איך א נייע עליה, און דיך זאג דיך כהן דו ליין וביום החמישי. דעם לוי געב איך דעם ספק פון נעכטן דו ליין ביום השישי. דעם שלישי, אים געב איך דעם היינטיגן טאג, ס'הייסט וביום השביעי. און שפעטער קומט מיר דער רביעי, און אים געב איך באמת מיין ספק, געב איך אים ביום השישי, וביום השביעי. און דאס איז די וועג וואס איך שטעל אויף דעם ליינען לפי רש"י. דער רמב"ם האט געהאלטן ניין. גיין געבן פאר מיר שלישי, דיך זאל איך געבן די קריאה וואס מען גייט ליינען מארגן, וואס פאר פשט האט דאס? מארגן איז מארגן, וואס זאל איך, ממילא איך געב מיר נעכטן מיט היינט, ווייל איך האב דאך א ספק איז היינט נעכטן אדער איז היינט היינט, פיין איך האב דאך א ספיקא דיומא. אבער גיין דיר געבן א עליה וואס מען גייט ליינען מארגן, האט דער רמב"ם געהאלטן ס'האט נישט קיין פשט, און אזוי פירן זיך טאקע די ספרדים. איז פאר דעם וואס זיי טוען טוען זיי אנדערשט. וואס ער טוט איז, דער שלישי חזר'ט איבער נאכאמאל די זעלבע עליה וואס דער לוי האט געהאט. היינט איז די דריטן טאג, געב איך אים דריטן טאג. היינט איז די פערדן, געב איך אים וביום הרביעי. דאס הייסט דער דריטער באגלייט איבער נאכאמאל וואס דער לוי האט שוין געהאט, און דאס איז דא די מחלוקת צווישן רש"י מיטן רמב"ם, אשכנזים מיט די ספרדים, ווי אזוי איך שטעל אויס די קריאת התורה אין חוץ לארץ אויף חול המועד סוכות. און מיט דעם לאמיר ממשיך זיין די משנה. זאגט די משנה, בחנוכה, אז דו ווילסט וויסן וועלכע קריאה ליין איך אויף חנוכה, זאגט די משנה גיי צו פרשת נשא בנשיאים, אזוי ווי חנוכה האט מען צוריק מחדש געווען די מזבח, איז ליין איך די נשיאים וואס זיי האבן דאך געמאכט די חנוכת המזבח. בפורים ליין איך פרשת בשלח פון ויבא עמלק. בראשי חדשים ליין איך אין פרשת פנחס ובראשי חדשיכם. במעמדות, האב איך שוין דערמאנט עטליכע מאל, מעמדות מיינט די אידן וואס זענען געשטאנען אויף זייער קרבנות, 24 משמרות פון ישראלים, וואס א חלק פון זיי גייען קיין ירושלים עקשעלי שטיין ביים קרבן, אלע זענען אריינגעגאנגען אין זייער בתי מדרשים דארטן, און מ'האט געליינט דארטן פון ספר בראשית, מ'האט געליינט די ערשטע שטיקל אין פרשת בראשית, וואס ליינען זיי במעשה בראשית, און יעדן טאג האט מען געליינט נאך א טאג, דאס הייסט, אויפן ערשטן טאג פון די מעמדות האט מען געליינט וואס די באשעפעניש וואס דער אייבערשטער האט געמאכט אויפן ערשטן טאג מיט אויפן צווייטן טאג, אויפן צווייטן טאג האט מען געליינט פונעם צווייטן און דעם דריטן טאג, אויפן דריטן טאג, דריטן טאג און פערדן טאג, אזוי האט מען געמאכט דריי עליות ווי מען האט שוין געלערנט אין גמרא פריער. בתעניות, ווען ס'קומט צו א תענית, גייט מען צו פרשת בחוקותי און מען ליינט דארטן די ברכות וקללות. און דאס זאגט די משנה, אין מפסיקים בקללות, אלא אחד קורא את כולן. ווען ס'קומט דא מיט די ברכות און קללות, גיי מיר נישט געבן דעם כהן, אים זאלסטו געבן די ברכות, און שפעטער די קללות גייסטו צוטיילן צווישן צוויי ישראלים. ניין. וואס איך טו איז איך נעם די ברכות, דאס באקומען צוויי מענטשן, און נאך איינער איז עולה אויפן קללות. זאגט די משנה נאך א דין, בשני ובחמישי און בשבת במנחה קורין כסדרן. זאלסטו וויסן מען ליינט אויפן סדר הפרשיות, איך גיי אדורך די פרשיות, בראשית, נח, לך לך און אזוי דורך גיי איך אדורך די אלע פרשיות. ואין עולין להם מן החשבון. זאלסטו אבער נישט מיינען שבת קום איך אריין בית מדרש, און איך זאג איין מינוט, דעם אנהייב פונעם פרשה האב איך שוין געליינט, מאנטאג האבן מיר עס געליינט, דאנערשטאג האבן מיר עס געליינט, סאו לאמיר אנהייבן אביסל שפעטער. אויף דעם זאגט די משנה ניין, ואין עולין להם מן החשבון, שבת ווען איך קום ליינען הייב איך נאכאמאל אן די פרשה פון גאנץ פון אנהייב. נאך א דין זאגט די משנה, ווי ווייס איך די גאנצע דין, פסח ליין איך עפעס פון פסח, שבועות עפעס פון שבועות, ווער זאגט מען דארף טון אזא סארט זאך? אויף דעם זאגט די גמרא שנאמר, וידבר משה את מועדי ה' אל בני ישראל. פארשטיי נישט פארוואס דארף דאס שטיין אין תורה, אלע מצוות האט משה רבינו איבערגעגעבן פאר כלל ישראל, און וואס איז דא עפעס געווען שפעציעל? תירוץ איז, ס'איז געקומען דעם יום טוב, האט משה רבינו נאכאמאל איבערגע'חזר'ט וואס ער האט זיי געלערנט דעמאלס, און פון דעם זאלסטו וויסן מצוותן שיהו קורין כל אחד ואחד בזמנו, ס'איז א מצוה אז די קריאת התורה וואס איז נוגע פאר יענע תקופה זאל מען נאכאמאל ליינען אויף יענע צייט. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, מיר גייען דא ברענגען א ברייתא, און די גמרא פילט אן א גאנצע צייט זאכן וואס שטייען נישט קלאר אין די ברייתא, און די גמרא לייגט עס צו צו קלאר מאכן אז דו זאלסט האבן א קלארן בילד פונקטליך ווען מען ליינט וואס. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, בפסח אויפן ערשטן טאג פון פסח, קורין בפרשת מועדות, ווי מיר געלערנט אין די משנה, מען גייט צו פרשת אמור און מען ליינט דארטן די אלע מועדים, ומפטירין בפסח גלגל, און מען דערמאנט דארטן די הפטורה פון ספר יהושע, וואס שטייט דארטן די ערשטע מאל כלל ישראל איז אריינגעקומען קיין ארץ ישראל, וואס זיי האבן געמאכט א פסח דארטן. זאגט די גמרא אבער איך לייג דיר צו, והאידנא, היינטיגע צייטן, וואס איך האב דאך א ספיקא דיומא, איך האב נישט נאר איין טאג פסח איך האב צוויי טעג פסח, והאידנא דאיכא תרי יומי, היינט וואס איך האב דאך צוויי טעג, איז די קריאת התורה איז די זעלבע קריאה ווי אויפן ערשטן טאג, נאר די הפטורה דא טוישט זיך עס, און אויף דעם זאגט די גמרא, יומא קמא בפסח גלגל, אויפן ערשטן טאג ליין איך פסח גלגל, ס'הייסט די ערשטע מאל אידן קומען אריין קיין ארץ ישראל, די הפטורה פון דעם, און למחר אויפן צווייטן טאג פסח, בפסח יאשיהו, דאס איז געווען נאך אסאך יארן וואס אידן האבן זיך נישט אויפגעפירט ווי עס דארף צו זיין, איז יאשיהו געקומען דארטן האט חרוב געמאכט די אלע במות, האט פארהאקט די אלע פסלים דארטן, אלע עבודה זרות, און נאכאמאל האט מען צוזאמגענומען גאנץ כלל ישראל און געמאכט א גרויסע communal קרבן פסח, עס האט צוזאמגעברענגט גאנץ כלל ישראל, געמאכט א קרבן פסח אויף א גרויסן אופן ווי מען פלעגט עס מאכן, און דאס איז די הפטורה וואס מען ליינט אויפן צווייטן טאג. איז ושאר ימות הפסח, די קריאת התורה פון די גאנצע אלע אנדערע טעג פון פסח, אויף דעם זאגט די גמרא מלקט וקורא מעניינו של פסח, דו קענסט נישט קומען אליין צו מחליט זיין פונקטליך וואס דו ווילסט האבן, נאר מען נעמט ארויס זאכן מעניינו של פסח. מאי היא, וואס איז דאס? אמר רב פפא, זאגט רב פפא, איך וועל דיר געבן א סימן, מאפו סימן, זאגט רשי וואס מיינט עס? מ' מיינט משכו וקחו לכם צאן, די א' מיינט אם כסף תלוה את עמי, די פ' מיינט פסל לך, און די שפעטער די ו' מיינט וידבר שבהעלותך וואס דארטן רעדט מען פון פסח שני. דאס הייסט איך זאג דיר, זאלסטו וויסן דאס איז וואס מען דארף ליינען די אלע אנדערע טעג פון פסח. יום טוב האחרון של פסח, שביעי של פסח, דעמאלס קורין ויהי בשלח, ליינט מען דארט ויהי בשלח, וואס רעדט זיך דארטן פון קריעת ים סוף. ומפטירין בוידבר דוד, און מען ליינט דארטן די הפטורה פון וידבר דוד, וואס דוד המלך האט אויך געזינגען א שירה, ביום הציל מכף אויביו, און מען האט ער געווארן געראטעוועט פון שאול המלך, און די שירה וואס ער האט געזאגט איז זייער פאסנדיג צו די שירה וואס מען ליינט אויף שביעי של פסח. ולמחר, אויף אחרון של פסח, דעמאלס ליין איך כל הבכור. דעמאלס דארף איך ליינען כל הבכור און פארשטייט זיך דאס איז נאר אין חוץ לארץ. ומפטירין עוד היום, און מען ליינט די הפטורה פון עוד היום, וואס מען רעדט דארט פון די מפלה פון סנחריב, וואס דאס איז געשען אויף פסח. אמר אביי, זאגט אבער אביי, הגם דו האסט מיר דא געגעבן א ליסט, דו האסט מיר געזאגט פונקטליך ווי איך דארף עס מאכן, זאלסטו וויסן למעשה פירט מען זיך נישט אזוי. און ער זאגט והאידנא היינטיגע צייטן, נהוג אלעמאל למיקרי ליינט מען אביסל אנדערש און אזוי טוהן מיר טאקע. די ערשטע קריאה פונעם ערשטן טאג איז משך, דאס הייסט משכו לכם, משכו וקחו לכם צאן, רעדט מען דארטן ווי אידן, וואס משה רבינו האט געזאגט פאר כלל ישראל, מען זאל אנהייבן נעמען א צאן אויפן צענטן פון ניסן, די גאנצע מעשה מיט פסח אין מצרים. תראה, רעדט זיך די פרשה פון שור וכסף. קדש רעדט מען פון קדש לי בכור, בכספא איז אם כסף תלוה, פסל, די פרשה פון פסל לך, במדברא איז טאקע פון מדבר סיני פון פסח שני, שלח איז פון ויהי בשלח, דאס פון די פון קריעת ים סוף, און בכור די פרשת פון כל הבכור, און דאס איז טאקע די וועג וואס אונז האבן קריאת התורה, און דאס איז די סימן, די ווערטער, און דאס זאגט אביי, והאידנא נהוג אלעמאל למיקרי משך, תראה, קדש, בכספא, פסל, במדברא, שלח און בכור. גייט די גמרא יעצט ווייטער בעצרת. לאמיר אריבערגיין צו שבועות. עס זאגט די משנה, זאגט די גמרא, וואס ליין איך ביי עצרת? איך גיי צו פרשת ראה, און איך נעם די פרשה דארטן פון שבעה שבועות, וואס מען דארף ציילן דארטן ספירת העומר. און מפטירין בחבקוק, און מען לייענט די הפטורה פון חבקוק, וואס דארטן רעדט ער אויך מעין פון זאכן וואס איז געווען ביי מתן תורה, און דאס איז זייער פאסיגע זייער פאסיגע הפטורה, און דאס איז וואס מען לייענט אויפן ערשטן טאג פון שבועות. דערווייל דאס לייענט מען אויף שבועות. אחרים אומרים, אנדערע זאגן ניין, מען לייענט אין פרשת יתרו בחודש השלישי, מען לייענט פון פרשת יתרו מתן תורה בחודש השלישי, און מפטירין במרכבה, אזוי ווי ביי מתן תורה איז דאך געווען די שכינה איז אראפגעקומען, די אלע קולות וברקים, איז זייער פאסנדיג צו ליינען מרכבה, וואס מען רעדט דארט פון די מלאכים, שרפים וואס דער אייבערשטער האט, איז דאס זייער פאסנדיג צו דעם. זאגט די גמרא אבער והאידנא דאיכא תרי יומי, דאס איז אלעס זייער גוט פאר ארץ ישראל, זיי האבן דאך נאר איין טאג, פיין, אבער מיר וואס האבן אונז האבן צוויי טאג, וואס טוט מען? זאגט די גמרא עבדינן כתרווייהו, מיר טוען ביידעס. הייסט זיי, די גמרא ברענגט א מחלוקת, וואס זאל איך ליינען? זאגט די גמרא ביי אונז וואס אונז האבן טאקע צוויי טעג, איז עבדינן כתרווייהו איך טו ביידע זאכן, נאר וואס ואיפכא פונקט פארקערט. דאס הייסט אויפן ערשטן טאג ליין איך בחודש השלישי, איך ליין דארט פון מתן תורה, און שפעטער אויפן צווייטן טאג ליין איך פון שבעה שבועות, וואס איך ליין דעמאלס פון די ספירת העומר. זאגט די גמרא ווייטער, בראש השנה, אויף ראש השנה ליינט מען בחודש השביעי, פרשת אמור בחודש השביעי. און אויף דעם זאגט די גמרא מפטירין הבן יקיר לי אפרים, זאלסטו וויסן א הפטורה פון דעם איז הבן יקיר לי אפרים, מ'ענדיגט דאך די פסוק דארטן, זכור אזכרנו עוד, זייער פאסיגדיג פאר ראש השנה, מען זאגט עס אויך אין תפילת מוסף, און פאר דעם ברענג איך דא יענע הפטורה. ויש אומרים, אנדערע זאגן ניין, והשם פקד את שרה, די פרשה אין וירא פון והשם פקד את שרה, דאס ליין איך אויף ראש השנה, ווייל דאס איז געשען אויף ראש השנה. און מפטירין בחנה, און די הפטורה איז אויף חנה, וואס זי איז אויך נפקדה געווארן אויף ראש השנה. אויף דעם ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא והאידנא דאיכא תרי יומי, יעצט וואס למעשה איז דאך דא צוויי טעג ראש השנה, איז דאס נישט א ספיקא דיומא, נאר אפילו אין ארץ ישראל איז דא צוויי טעג, אויף דעם זאגט די גמרא יעצט וואס מיר האבן צוויי טעג, יומא קמא כיש אומרים, איז די ערשטן טאג ליין איך די פרשה פון והשם פקד את שרה, און אזוי טוט מען טאקע, און למחר, און צומארגנס גייט מען צו פרשת וירא, און מען ליינט והאלקים נסה את אברהם, די מעשה פון עקידת יצחק. און מפטירין הבן יקיר, מען ענדיגט מיט די הפטורה פון הבן יקיר לי אפרים. ביום הכיפורים אויף יום כיפור קורין אחרי מות, ליין איך די פרשה פון אחרי מות, וואס דאס איז די גאנצע סדר העבודה, און מפטירין, די הפטורה דארטן איז כי כה אמר ארם ונשא, וואס מען רעדט דארטן אין ספר ישעיה, מען דארף מאכן תשובה, איז דאס זייער פאסנדיג פאר יום כיפור. ובמנחה, וואס ליין איך ביי מנחה? בעריות, אויך פון אחרי מות, ביים סוף דארטן וואס מען רעדט פון עריות, און מפטירין ביונה. מען ליינט פון עריות, ווייל יעדער איינער איז אין א זאך וואס קען נוגע זיין צו יעדעם איינעם, יעדער קען פאלן אזא סארט זאך, און דער אייבערשטער זאגט אז דו האסט אזא פראבלעם ביי דיך, גיי שוין מאכן תשובה. און מפטירין ביונה, וואס מען זעט אז יעדער קען מאכן תשובה, און קיינער קען נישט אוועקלויפן פונעם באשעפער, און פאר דעם ליין איך די הפטורה, דאס צו ווייזן פאר יעדעם איינעם אז תשובה ווערט אנגענומען, און אוועקלויפן דאס איז נישט קיין option. אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, כל מקום שאתה מוצא גבורתו של הקדוש ברוך הוא, אויף יעדן פלאץ וואו דו זעסט דעם שבח, דעם גרויסקייט פונעם אייבערשטן, שם אתה מוצא ענוותנותו, דארטן זעסטו אויך ווי דער אייבערשטער האלט זיך humble, ווי דער אייבערשטער'ס humility זעסטו דארטן, דאס הייסט דו זעסט דארטן די צוויי זייטן פונעם אייבערשטן, פון איין זייט די גאר גרויסקייט, און פארקערט ווי דער אייבערשטער קען זיך אראפלאזן צו יעדע קלייניקייט. זאלסטו וויסן דבר זה כתוב בתורה, דאס ווערט דערמאנט אין די תורה, ושנוי בנביאים ווערט איבערגע'חזר'ט אין נביאים, ומשולש בכתובים, אין כתובים זעט מען דאס אויכעט. און דאס מיינט עס צו זאגן כל מקום שאתה מוצא, דאס מיינט נישט צו זאגן אז אויף יעדן פלאץ וואס איך זע די גבורה פונעם אייבערשטן, גלייך נאכדעם שטייט ווי דער אייבערשטער קען זיך אראפלאזן, ס'מיינט צו זאגן אין גאנץ תורה ווערט עס רעפרעזענטירט, סיי אין תורה, סיי אין נביאים, סיי אין כתובים, אויף אלע זאכן זעט מען דעם סארט סטייל וואס דער אייבערשטער האט. ווי זע איך דאס? זאגט ער אזוי, כתוב בתורה, אין די תורה שטייט כי ה' אלקיכם הוא אלקי אלקים ואדון האדונים, ווי די פסוק ענדיגט זיך, הקל הגדול הגיבור, דאס הייסט איך זע די גרויסקייט פונעם אייבערשטן. וכתיב בתריה און גלייך נאכדעם שטייט, עושה משפט יתום ואלמנה. הייסט אפילו די שוואכערע, נעבעך די אלמנה, נעבעך די יתום, וואלסטו געמיינט איינמאל איז דער אייבערשטער מיט זיין גרויס מיט זיין גרויסקייט, קל הגדול גיבור, אראפלאזן דאס, דאס וועט נישט מאכן, אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, קוק די צוויי extremes פון אייבערשטער, פון איין זייט קען ער גיין צו גאר גרויס, קען זיך אראפלאזן צום קלענסטן צום נידריגסטן, קען ער זיך אראפלאזן אויך, נישט חס ושלום אז זיי זענען נידריג, אבער זייער מצב, ליידער זענען זיי נישט געפאלן, נעבעך זיצן זיי אזא פלאנטער. און אזעלכע שפלות'דיגע פראבלעמען וואס זיי האבן, און זאגט דער אייבערשטער אפילו דארטן אונטן בין איך מיט דיך אויכעט. און די גאנצע זאך קומט אויסצולערנען פאר דעם מענטש ווי דער מענטש דארף זיך אויספירן און פירן ווי די וועגן פונעם אייבערשטן, גיין אין די וועגן פונעם אייבערשטן. אז דער מענטש קען נישט זאגן דאס איז מיין מידה איך גיי דאס איז מיין מהלך. ניין, ס'איז דא אמאל א צייט וואס איך מוז זיך האלטן שטארק, אמאל א צייט וואס איך מוז זיך אפלאזן צו א צווייטן, אמאל מוז איך גיין מיט א הארטקייט און אמאל מיט א ווייכקייט. דאס הייסט גיין אין וועגן פונעם אייבערשטן, און דאס דארפסטו שטודירן און פארשטיין אז דער אייבערשטער האט ביידע מידות. שנה בנביאים, דאס ווערט אויך איבערגע'חזר'ט אין נביאים, און באמת די גאנצע שטיקל קומט דא אריין נאר ווייל די פסוק וואס קומט יעצט איז א חלק פון די הפטורה פון יום כיפור. כי כה אמר הרם ונישא שוכן עד וקדוש, זעה איך ווייטער די גרויסקייט פונעם אייבערשטן, וכתיב בתריה, ואת דכאי שפל רוח, להחיות רוח שפלה, ס'הייסט דער אייבערשטער קומט אפילו צום שפל'דיגע מענטש, פארקערט ער האלט אים אויס, ער support אים. ושילש בכתובים, דכתיב סולו לרוכב בערבות בקה שמו, לויב צום אייבערשטן וואס שוועבט אין די הימל, בקה שמו, פון דארפסט מורא האבן פון זיין נאמען. האסט דאך געזען די גדלות פונעם אייבערשטן, וכתיב בתריה אבי יתומים ודיין אלמנות. איז פון דעם דער מענטש זעט די מידה פונעם אייבערשטן, דארף ער זיך לערנען און גיין אין דעם מהלך אויכעט. לאמיר צוריק גיין צו אונזער קריאת התורה, יום טוב הראשון של חג, דער ערשטן טאג פון סוכות, קורין בפרשת מועדות, מ'האט געזאגט אזוי ווי פסח, גיי איך צו פרשת אמור. איז נאכאמאל קורין פרשת מועדות שבתורת כהנים, און מפטירין, וואס איז די הפטורה? הנה היום בא לה', דאס רעדט זיך אויף לעתיד לבוא, אלע וועלן ארויפקומען עולה רגל זיין, אפילו די פעלקער וועלן קומען, דאס איז די מורא'דיגע נביאה וואס גייט זיין און די עולם וועט ארויפקומען אויף סוכות קיין ירושלים. והאידנא דאיכא תרי יומי, יעצט אבער וואס מען האט דאך צוויי טעג סוכות, איז למחר מקרא הכי נמי קרינן, די קריאת התורה דאס וועט זיין די זעלבע נאכאמאל אויפן צווייטן טאג, אבער הפטורה מאי מפטירינן וועסטו פרעגן וואס וועט זיין די הפטורה פונעם צווייטן טאג, און אויף דעם זאגט די גמרא ויקהלו על המלך שלמה, דאס איז די הפטורה וואס מען זאגט טאקע, דאס איז די חנוכת הבית, שלמה המלך האט איינגעווייט דעם גאנצן נייעם בית המקדש, דאס איז געווען איבער די תקופה פון סוכות, ליין איך דאס אויפן צווייטן טאג פון סוכות. ושאר כל ימות החג, און אלע אנדערע טעג פון סוכות, קורין בקרבנות החג, עס איז נישט מסביר פון די משנה, גיי איך צו פרשת פנחס און איך ליין די קרבנות החג. יום טוב האחרון, שמיני עצרת, קורין ליין איך פרשת ראה, ליין איך כל הבכור, וואס טאקע אזוי טוט מען. שפעטער גיי איך צו מצות וחוקים ובכור, דאס הייסט איך הייב אן די גאנצע פרשה הייב איך אן פון עשה תעשה, וואס דארטן שטייט אסאך מצוות און אסאך חוקים, און שפעטער ליין איך די שטיקל פון כל הבכור. און מפטירין און הפטורות דארטן, ויהי ככלות משה, שלמה וואס שלמה המלך האט געענדיגט דארט צו בויען דעם בית המקדש, האט ער געבענטשט כלל ישראל און דאס איז געווען אויפן אכטן טאג, איז דאס זייער פאסיג דאס צו ליינען אויפן לעצטן טאג פון סוכות. איז למחר, פאר אונז חוץ לארץ וואס אונז האבן דאך למחר אונז האבן שמחת תורה אויכעט, איז קורין וזאת הברכה, ענדיגט מען די תורה און מ'ליינט וזאת הברכה, און מפטירין ביי ויעמד שלמה, און מ'ליינט די הפטורה פון ויעמד שלמה, וואס דאס איז געשען אויף יענע צייט. אמר רב הונא אמר רב זאגט רב הונא אמר רב, שבת שחל להיות בחולו של מועד, שבת וואס געפאלט אויף חולו של מועד, בין בפסח בין בסוכות, מקרא קרינן ראה אתה, ליין איך אין פרשת כי תשא פון ראה אתה, וואס ביים סוף רעדט מען דארט פון שלש רגלים, און הפטירה, די הפטורה איז זאגט אזוי, בפסח העצמות היבשות, שבת חול המועד אויף פסח ליין איך פון פון העצמות היבשות, וואס זענען געווען פון די בני אפרים, זענען ארויסגעלאפן פון מצרים עטליכע דרייסיג יאר פאר יציאת מצרים, און דארטן זענען זיי געשטארבן, ס'הייסט זיי זענען געווארן געהארגעט דורכן פלישתים דארטן. ליין איך דארטן די מעשה פון עצמות היבשות, ובסוכות, דעמאלטס ליין איך ביום בא גוג, דאס וועט זיין אויף סוכות, די גאנצע מלחמה מיט גוג און מגוג, וואס וועט אנהייבן דעמאלטס אויף סוכות. בחנוכה, וואס איז די קריאה וואס איך ליין אויף חנוכה? געשטאנען אין די משנה בנשיאים, פרשת נשא, אלס חנוכת המזבח, און מפטירין בנרות דזכריה, און מען ענדיגט דארט מיט די הפטורה פון די נרות פון זכריה. ואי מקלעי שתי שבתות, אויב די ערשטע טאג חנוכה פאלט אויף שבת, דאס הייסט כ'האב צוויי שבתות אויף חנוכה, קמייתא בנרות דזכריה, די צווייטע הפטורה איז די נרות, איז די ערשטע sorry קמייתא איז בנרות דזכריה, און בתרייתא איז בנרות שלמה פון שלמה המלך די עקסטערע מנורות וואס ער האט אריינגעשטעלט דארט אין בית המקדש. בפורים, וואס לייענט מען אויף פורים ויבא עמלק, פרשת בשלח פון ויבא עמלק, בראשי חדשים און בראשי חדשיכם, ליין איך אין פרשת פנחס די קרבנות בראשי חדשיכם, ראש חודש שחל להיות בשבת, ראש חודש וואס פאלט אויף שבת, וואס דעמאלטס האב איך דאך הפטורה אויכעט, איז מפטירין ויהי מדי חודש בחדשו, דאס איז אויכעט די נבואה פאר לעתיד לבוא, אז מען וועט ארויפקומען מיט עולה רגל זיין, ס'הייסט יעדע חודש וועט מען אריינקומען אין בית המקדש. און חל להיות באחד בשבת, אויב ראש חודש פאלט אויף א זונטאג, מאתמול מפטירין, נעמט שוין פון נעכטן ס'איז שבת זאגט מען די הפטורה פון ויאמר ליונתן, מחר חודש. דאס איז טאקע אזוי ווי מיר טוען, אז אויב ראש חודש פאלט אויף א זונטאג, ליינט מען די הפטורה פון מחר חודש.